bayekelele wena mama singabi nexhala ngasibambi nekhala ngithathe uthuba ukuthi sithathe usigose uThixo buso tata buso mama buso lutsha buso Sunday school ngegama elihle elinguYesu Kristu umfeli wethu amen yazo amen utsala yazi sometimes uza apha usithi uzothetha ngento ethile nethuthi amen umtsala umbizo amen uvele enye into dabs uziva ungekho uthetha umoya engcwele udlanga uthi umamthwane into undingisa ndithi ngithengene athi nditha ndiyazi kwanto ndithetha oyini bawo oyini ngoba kaloku umoya engcwele uthatha indawo bendize mna ndithi ndizothi ngathi ngokubizo amen uamen uyinto enkulu utsala izinto silapha ke bazalwana nzone ubungqina bazalwana niyabona ndimhle ndinje ndincuma kumnandi kodwa bekukhona ixesha engakhange bemnandi bathi ngelakhi yam ngabe sembiziwe inkosi ukuba ngaba ezi zinto zibe zehlile okanye lisuka kuzo bezehle dabs ndingakhange ndizixhome izandla bakhona bazixhoma izandla kodwa inhliziyo zabo zingazixhomi izandla bathi mina ndazixhoma izandla ndayiva lencamisa ndaqonda into yoba okay ndiva enye into ngoku so xa ndiva le nto ngabe khona izinto ezishiyayo and xa ndiva le nto le nto ingathi idinga ukuba ndihlale emthandazweni le nto ingathi idinga ndizole ndilulame le nto ingathi idinga ndimamele ngokuba ngaba andimameli ndiyaqabadula izawubuyisa izolo ndizozibona ndindimdim kanti kufuneka kube yile ndaba eyiyo engena ngaphakathi kwam ndimamele yona ingene izokwazi ukundohlulela